Hamjakmani bisingo se. Nwng tei batal khainani bo tini khna kwmarwi mano. Fajil bwrwi. Nini a kohai khamtamo kirijano khamtamo da wansukno abo srapsani hwno. Nini a party off khaidi. Mani hwnkhe nini bongso ponjak mai rwnai chwng. Lila nwng tini tangwi nukjak nangkha? Ang tini nukjak nangma karon wngkha mohai kubui kok je 16 tarik December jotono nukkhna norokbo. Sumo nugwi kha khamjak. Tini chini ha malik. Bono tangwi tini dagan nangkha, aboni twi ang nukjak hinwi tongmani. Haiphano bwkha kostoni bisingo chwng tini nukjakna nangkha. Tamni karonwi bono hwnkhe je chini bubagrano omo tini dagarna nangkha. Bo tamni dagarjak? Nini ani thwilangni langmano bo naisigwi chini ba bukung bara chini 19 dophani bagwi bo yapri samani bisingo tini bo tangwi dagar tanna. Patal Kanya bo sabo? Bo anse porjak phano wngthung, anse sijak phano wngthung. Nini simani karon tini tam nukha. Buino dagarnani ba buino bunani. Abda bini simani ba lukuno ba chini ST ba 19 dopha jatino bukung barano tini bini amda yapri. Bini amo 100% 100 bul. Ang bagan malik titwi, ang tangwi dagar nang. An bagan malik, ang tini bagan malik. Tang an mukti kongna nang. Bo thamok da mano an mukti kongmani tabuk. Thamok da mano bo Patal Kanya bo thamok da mano. Tangwi tini bubagra bini bwskango bono bini bwskang mukti kongna nang. Bo aswk se sijak hwnkhe bo bo dunia tongkha sa. Bo bo dunia tongkha. Nini development tei nono kun thaisa kun ekta rwkha. Nini development tei bo kwrwi akuni kun ekta bak da mankha. Bo aswk hamjak wngkhe chini je bukung bara hamjak khe bini hamjak lama tamo kha. Pura khai bwthanani lam da. Bini kok mate swng tini yang yang ongkhor mala khumu. Dwrwk dwrwk tan sojagwi. Kenjo chwng a karna hwno chongma hai. Bubagra tamo kokno sa thang. Ek hingke je ek na bole nukhung no naidi. Hi sangnai wale musulka nukhung, nukhung kwrwi. Mari bojo kwrwng sangna dunia nukhungo. Sembo a jaga him tongmala sa. Bo tamni si himkha. Ang party ni twi bo kwrwi, ubo bo kwrwi. Jati ni twi hamjakmani jaga ang sana muchungo. Hwnkhe nwng aswk si si wngkha, nwng tini tamo kha? Nwng tini tamo kha sadi? Nwng tini tamo kha hwno? Bubagrani jaga nwng hwnkhe bo chwngno bwthar khibi lasa miya nono. Nono 1 second nangya. Bubagra nono miya no bwthar khibi mano. Nini o hamjakmung na silemung jaga hwnkha. Fajil bwrwi. Nwng bo twi patal phuta. Nwng bo duniani. Bubagrani jaga tong hwnjani kok sai tong. Par da khaimano. O, ang kwma jaga naikha. Nwng Bangladesh go back hwno. Nwng o asok ma tei siro khong lai hidi. Nwng khoroksa kwthang de phirokno. Pahar pahar phinwi mendra nwng tama kha ta. Nwng da Patal Kanya, nwng da jati no nanya, nwng bwthana si lama himri tongmani suna. Nono le thwi thangmana, nini mwkhang bo nang nang muchungya. Ang jeswng sitra pa nang thung. Sitra ni na som o ko thangya bo. Sara dunia pekhagwi tongo tabuk. Nwng le lachi nanggo, nwng le lachi sari. Bo se bumung bara nanya, ST na nanya pho. Nwng ST na nanya, nwng tini tang kutukjak, nwng chinta da khaikha, nwng khe khaikha sadi chinta. Fajil bwrwi. Nwng tei Patal Kanya no, 1 second nangya bubagra. Tini kwna kwmari mano. Nini hai nai seleng jaga thaka, bo nai seleya. Bini hamjak tamo, thamsa nai. Nwng o kok satro, chikma soro tongkha aphuru. Nwng aphuru thwi da tong, thwiwi, thwi da tong. Nwng aphuru kok tisemya da. Nini aswk power tong hwnkhe. Nwng tangwi aphuru ongkhor maya thang ara. Aphuru thwi da tong nwng thuo. Aphuru tangwi kok tisemya nwng. Thwi da tong hwno. Saka tai kok ma tong. Bwkha phatina naio. Bubagra miya mwktwi chop chop. Nini bwsa twi de nasa kap khna, tei kap khna sadi no. Sara chini bukung barna bagwi bo kabo. Nwng chinta khai tang kap. Tangwi bo tini mukti kongna na. Nini bagwi. Patal khe nini bagwi kangna, o mukti kongna mo. Bo tang tini khulumna. Nwng bono khulumnani 100% no, 100% nwng bono khulumnani odhikar tongo. Bo tang nono khulumna. Hamjakmani bisingo se. Nwng tei patal khe nini bo tini khna kamari mano. Fajil bwrwi. Nini a kohai khamtamo kirijano khamtamo da wansukno abo srapsani hwno. Nini a party off khaidi. Mani hwnkhe nini bongso ponjak.